Morning ndine Jackie. Uyu ndi Leng. Michelle analochokera ku China. Amakhala ndi mayi ake ndi bambo ake. Anali ogwirizana kwambiri ndi mayi ake, anali close kwambiri ndi mayi ake. Koma kunazachitika chivomerezi ku China, anapezeka kuti abambo ake anamwalira pa ngozi ya chivomereziyo. Anali magulu amene anamwalira pa chivomerezi. Ndi amayi ake amakhala mwamantha. Chifadera lomwe amakhala linali loti kumakondo achitika zivomerezi. Iwo amaopetsera kuti mwana wawo angazafe choncho eti. Koma Michelle ndi mwake wonse amafuna atapita ku Australia kuti akaphunzire ku Australia. Anali ndi anti ake achimwala wa amayi ake amene amakhala ku Australia ko. Ndi amayi ake anamuthandiza unena kuti apite ku Australia. Amaona kuti kuli bwino akakhale kumene koko kuti kulibe zivomerezi kwambiri zinthu ngati zimene zonse kwenikweni kuti akakhala safe. Ndi amayi ake anapanga chilichonse chotheka nkuntumiza. Ananyamuka 2011 kupita kwa anti ake komweko amakaphunzira ku school eti. Anti akeyo anali single mother, amakhala ndi mwana wawo. Anti ake Michelle anakumana ndi mamuna dzina lake Barrett, anakwatirana naye 2012. Anti akeyo anali ndi zaka 44 nthawi imeneyoyo, pamene Barrett anali ndi zaka 24, amasiyana zaka 20. Ndi Barrett anali wamkulu kwa Michelle, amangomposa ndi zaka ziwiri. Anakwatira mnyamata kwa iwo kwambiri. Na anapezeka kuti anti ake Michelle amayenda kwambiri ku ntchito. Ntchito zawo zimapangisa kuti azipita ku mafield kwambiri. Eti nthawi zonse ku field ka 3 days, 1 week, 2 weeks. Ndipo koma amamusiya Barrett uja ndi atsikana awiriwo. Mwana wawo ndi Michelle. Barrett samagwira ntchito, amangokhala pakhomo. Ndi basa anthu kumakhala choncho. Ndi mu 2016, April 2016, anti ake Michelle anachokapo, anapitanso ku ntchito. Anapita ntchito, anabwera. Atabwera anafunsa kuti Michelle ali kuti. Barrett ananena kuti sindikudziwa, wachokapo dzulo, sindinamuoneso, sindikudziwa, ndimaona ngati wabwera sanabwere. Nanti akaja kuti bwanji kumufunsa mwana wawo uja tsikana kunena kuti mwamuonapo Michelle. Iyo chasanena kuti sindinamuone, ndabwera, nachokapo dzana ndabwera, koma sindinamuone mpaka lero. Nanti akaja anali konsenda, ananyamuka kupita ku polisi. Kukanena ananyamuka ndi Barrett yemwe kukanena kuti Michelle wasowa sili kumuona. Ananena ku polisi komanso ananyamuka kukanena ku Chinese embassy ya Australia ku Sydney ku Australia kunena kuti mwana wa Chinese wasowa. Nanthu anamba muyang'ana sibanatengeso nthawi. Fa panali patatha 3 days kuchoka nthawi yomwe anthu anamuona Michelle. Koma nthawi yomwe kunapezeka kuti akulandiranso uthenga kwa polisi mbali ina kuti kufupi ndi kunyanja kwapezeka thupi la mtsikana. Koma mtsikana yakuoneka kuti ndi wakuyeja. Apolisi atapita atamuyang'ana anali kuti akuyandama ali m'madzi, anapezeka kuti anali Michelle uja. Ndi anadabwa chanchitikira njani. Anayamba kuyang'ana CCTV kuti aone mayendedwe yake. Ndi apo anamuona anapita mu shopu, amayenda bwinobwino, anachoka kumeneko anapitanso malo ena, basa kuyenda zabwinobwino, anayimbira mafoni anzake, anacheza ndi anzake. Anzake anachita ripoti kuti tayankhula naye bwinobwino mene tinayankhulana naye palibe vuto lina lililonse. Mpaka na kumaliza ndi apo akuoneka akumwa makakwera train kuti train yomapita ku nyumba kubwerera ku nyumba kuti akupita pene kunali Barrett kwa anti ake kuoneka kumaliza kunali umeneko foni yake inali yozimitsa. Michelle anathera pompo. Ndi apolisi amadakuti wakapezeka bwanji kumadziko komanso wayenda bwanji. Fa Barrett anena kuti ine sindinamuone, ndinali ndikugona madzuka mochedwa, sindigwira ntchito, ndimangokhala pakhomo. Ndi apolisi anayamba kumadabwa nazo eti anayesera kuti afufuze amayi ake Michelle aja. Anabwera koma anali okhumudwa kunoti mwana ndimantumiza kuti akapulumuke kuthawa imfa ya zivomerezi kuno, akapeza kuti akaphedwa. Atamuyeza thupi lake anampeza unena kuti anabayidwa ndi mpenika 13. Ndi anayamba kumfunsisisa Barrett kuti Barrett iwe ndamene unali pakhomo, munthu omaliza kumuona unali iweyo, unamuona liti ndipo anali akutani. Iye nkunena kuti anabwera namuona, ananyamuka madzulo anapita kukagona. Mama amene ndi madzuka napeza kuti kulibeko. Ndi nangoti wachokapo wapita kwa anzake chifukwa masiku ano amakonda wapita kwa azinzake. Ndi apolisi ananena okay. Kenako anamuyitananso Barrett uja, anamuyitanitsano ku polisi kunena kuti ifeyo kuti fotokozere bwinobwino kunena kuti unamuona liti ndipo chachitika njani. Iyo uja nkumanena kuti sindikudziwa china chilichonse. Ndi apolisi nkumuwuza kuti ifeyo tayeza foni yako, tachita check foni yako, phone number yako yapanga ping kumalo komwe kunapezeka Michelle kunyanja kuja, kuti ngati foni yako inapezeka kumeneko ndi kuti iwe unali komweko. Zikutheka bwanji. Iyo chankunena kuti ndikufuna lawyer. Ndi apolisi anammanga pompo anati sitikutulusa lawyer yako yakozobwera pa iwe sukutuluka. Iye anakana nayo line kumene mukunena kwene kunalibeko. Apolisi anayang'ana ma CCTV chana anaona galimoto chimozimozi ndi galimoto ya Barrett, koma chithunzi chake sichinachooneka bwinobwino. Ndi Barrett atayochiona anakana nayo kuti si galimoto yanga mukunama. Kenako atasakasakabe anapeza kuti kumbali ya kunyanja kumene kuna atayidwa Michelle kuja kunali kashopu.
anapeza kuti abaletiwo anapeza kuti analowa mu shopumo. Tsiku lomwe anasowa Michelle ndi anachita kumuona CCTV ya clear chithunzi chake kunena kuti analowa mu shopumo. Ndafuza kuti makataniko mbali yonena kuti pamene papezeka munthu waphedwapo ndi munthu amakhala ndi iweyo. Pamene anamulanda ano foni kunena kuti tifuna tione mu foni mwako kuti muli zotani. Anatenga foni ya Barrett anayang'ana chilichonse pachatu mu foni palibe kuti ndadelete zinthu. Chilichonse chomwe ungadelete chimapezeka amatha kuchibwezeresaponso. Anabwezeresa zonse zinali mu foni mwake. Pamene anayamba kudaba kupeza mavideo odabwitsa mmenemo. Awapeza kuti Barrett uchanala atayika makamera kubafa. Onena kuti Michelle ucha akapita kubafa kukasamba amamujambula asanavale akusamba. Tima video ta Michelle akusamba. Komanso sosali Michelle yekha. Komanso mwana wa mkazi wake ucha. Step daughter wake. Amajambula. Komanso mavideo opsa kwambiri. Anali mavideo onena kuti pena Michelle ucha ali mtulo, iye ucha adzuka. Akulowa chipinda kwa Michelle ucha mkungu muyimirira pambali pa kumamuyang'ana. Adzipanga zake kumazigwiragwira pamene Michelle ali mtulo samadziwa china chicho chomwe chochitika. Kumakhala ndi munthu oteroyo dzaka mnyumba osadziwa kuti munthu kwa chabe chonyo. Komanso zomwezo pamupezeka mavideo ena soti amampanga step daughter wake koma amakhala atsikana wali mtulo sakudziwa. Amajambulidwa ali maliseche ali mpafa chani osadziwa kunena kuti munthu akwajambula. Ndara zipeza zimenezo anamanga panalibenso kukana iye basi wamba mani ati ayi ndi makonda kuyiwala mutu wanga usugwira bwino ntchito yani koma anamusati zimenezo tebe nazo ntchito. Anamuzenga mlandu okupha fa panalibenso munthu wina aliyese ndi iyeyo. Ndi koti inamuzenga kuti akhale anamuchita jaji kuti akhale zaka 56 in prison. Ndi anthu anaona ngati kuti chilungamo sichinachitike kuti munthu zonse wapangazo mpaka na kumujambula majambula kuti mpaka na kumupha kumbayaka 13 kwantaya kumadzi nkumbatsa zaka 56 in prison. Ndi jaji anani akuti basi tagamula. Koma patatha zaka ziwiri ku elderly home kumakhala anthu okalamba m'mahomo kunapeza kuti kunali mzimayi wina wake kuti analatamba matenda ochati mati dementia oyiwala samakumbukira zambiri. Anapezeka kuti munthu wachibale wake anapita kukamuona ndi anampeza kuti ali ndi USB. Ndana ndabota uyu USB angaidziwe nkomwe kuti USB chani fanya ali ndi USB. Ndi anaitenga USB ija kuyika mu computer kuti aone. Kuona zomwe anaona zona kuthamanga nazo straight kupita ku polisi kwapereka. Apolisi atayika USB ija kuona kuti akuona chani anasizi nachedwe anachita identify kuti munthu amene ali mucheni mu video ili mmene momo ndi Barrett. Ndi anatutumuka ndi zomwe anaona. Video yake inali Barrett anadzijambula akulowa kuchipinda kwa Michelle. Michelle atabwera kuchipinda ulendo anaona pa CCTV uchana ankapita kunyumba anafika hadi kunyumba. Anafika kunyumba bwino za nthawi zonse kupita kuchipinda kwake. Anangodabwa chitseko chatsekuka mukulowa Barrett ucha. Iye ucha nkumadabwa kuti Barrett akuzatani kuchipinda kwake. Zonse ndo anadzambu chomwe anazijambulira kaya. Nkuika kamera poteropo kulowa chipinda kucha kumpanga ataki. Akudzijambula anampanga ataki anammenya kummangirira atamuvula zovala umangirira anamugwirira zonse zakujambula zili pa kamera zili pa video ili pa USB. Nkungo musiya umangirira choncho atamutseka atammata pakamwa pa nditepe umangirira miyendo ndi mikono basi ngosiya choncho. Data maoneka video yake sana ituluse fati ndizoopsa kwambiri. Amaoneka kuti anandi mantha kwambiri angunjejemera anamusiya choncho. Kupeza kuti cousin wake ucha anabwera kunyumba mwana wa aunti yake acha anabwera kunyumba kukhala basi kupita kuchipinda kwake kuja kugona usiku kuja osadziwa zomwe zikuchitika kuchipinda kwa mbale wake ucha. Osadziwa unena kuti Barrett wamupanga nkhaza choncho mbale wake kukhala bwino basi kutacha next day mtsikana ucha kuchoka hapo. Osadziwa unena kuti wamusiya mbale wake analaka adali moyo. Atachoka uyo Barrett kubwera asu kumapitiriza kumaza mchambula. Anamujambula mpaka na kumupha akumujambula. Pamene amamunyamula kupita kukamutaya kumadziko ucha. Ndi anaona video imene yoyo anambwezeze saso ku court. Ulendo no meneyo anampanga sentence to life in prison. Imene ndi nkhani ya Michelle amayi ake analira kuopsa. Nazo mvesa isoni. Ndezo khazo nina kuti anthu amadabwa kuti anti yake ya Michelle chimene amakwatirana ndi mamuna amene chinayicha. Anali wang'ono kwa yeyo kwa zaka 20. 20 years yanga anangontola kaya anantola potani kaya. Basi kungombweresa mansunga nyumba. Basi munthu mpaka napeza kuti wavulaza Michelle. Akanakhala kuti si Michelle akanapeza kuti wamvulaza mwana wake. Chifaji apopo anamvulaza Michelle kufa kuti analipo. Koma chikhala kuti Michelle kanalibe akanamvulaza mwana wamkazi wake.
fan mzina kasenga mwana wakazi wake samampanga zodabwisa zomwezo usiku akapita nawo sasikana kuti amagona atulo sadziwa kuti munthu akapanga zimenezo usiku eti komano zomwezi zoti azimayi pena kukhala palibe chinthu yoyipa kukhala single mom, it's okay bola ana ako akhale safe. Kuti ukakhala choncho ngati ukupeza mamuna, peza mamuna wabwinobwino, tenga nthawi umudziwe kuti munthu ndi nani ndipo afuna chani, kusiyana nkubwesa chilombo pa khomo nkuzula zisana. It was very sad koma imene ndi nkhani ya Michelle Leng. Zikomo kwambiri.